Niin kuin ennen Tartu viimeistä mängua, või teistä mängua, oli tunne viie minuutin järgi, et täiesti võidetav on see tänane mäng, siis täna oli pigem päin vastupidi tead. Ega ma ei hakkagi siin, mis siin pikalt, te ju nägite mängu kõik ja eks väike tagasivaadegi ütleme, see oli siis nüüd neljas mäng jutti, kolm eelmist oli siis TTÜ, kaks rokki ja see. Ma arvan ikka, et need, kas need pinged, aga puht eesti keeles väsimus oli see, mis nagu ei last nagu meil asju teha ja noh, just kaitse poole pealt, et algus lasime väga kergelt nüüd kuradi 2+1 teha, nii et et see on nagu põhiline just, et kaitse seda pidama tead, ega me rünnaku ju noh, punkti saak ei ole olnud ju 60 silma, 70 silma, see on meil olnud, eks ja noh, minu meelest me oleme kaitset kõvasti mänginud, et just nagu Tartus hoidsime sinna korvi alla rohkem kokku ja nii edasi. Siit oleks hea olnud sama taktikaga põhimõtteliselt oli plaan jätkata, ainult võibolla selle vahega, et kodus ikkagi võib rohkem agressiivsemalt mängida poole pealt seal ja ülevalt, aga nagu ma ütlen, et seal oli kohe ridamisi oli ebaõnnestumisi ja mõmeda visked ja eks see kõik see kogu see miljöö. Just nimelt, et ega see viskamine on jalgadest kinni ja jaksust ja nagu ma ütlesin, noh, et kedagi konkreetselt ju noh, nagu lõpetasin koosoluku ka postel ära, et selles ajas enam ei ela, et okei, me oleme jõle kaugele oma arust jõud, et nii edasi, aga selge oli, et korvi alt, noh, ütleme, nendest kolmest pikast oli ju müürsep ikkagi kõige erksam täna, eks see on ka mingi näite ja Richard ja Reinar nagu jäid nagu jälgu pidevalt, noh, et see oli ja kui sa väsid ära, siis ka sul see mõttevärk kaub ära, nii et see oligi see põhjus ja aga noh, ma arvan ikkagi mingil määral kõik see asiotaas ja moment selle ümber ka, et ega see nii sama lihtne ei ole ja aga noh, plussid olid ka, nii kui te nägite, Raadik ja ma vaatan selle koha pealt ka seal. Et siin on nagu vahe sees, mina saadan noormängija Metsru 15-aastaseks, Indrek saadab noormängija viiaski tead, aade tead. Et mul teeb nagu rõõmu tead, Metsru paneb ühe silma ära, eks tead, aade tahab ülevalt panna, ei saa tead. Et noh, need naudingud jäävad mulle ka alati, kui ma saan jälle kellegile natuke seda hingamist anda, et poisid pääsevad televiisorisse. Magatakse öö ära rahulikult ja homme puhkame laube, treenime hommiku, juba tuleme värskesse õhku siia ja sest ega meil läheb edasi madine, ega siis see, et nad nüüd said selle esimese ja üllatusliku võidu, et nad nüüd kindlad endas on, saad aru, aga Babin oli neil veel lõpuminutit julgi sees, eks tead. Negid panite tähele, kui minu järgi hakkast vahetusi tegema, eks tead. Nüüd oleks ma jätnud võibolla seal Müürsepa ja Richardi lõpu, nii siis nad oleks, noh, tagunud edasi ma viiega tead, aga mis Rocki puhul ka nagu, noh, tunda oli see, et nad olid nagu tänases mängus nagu alguses ei olnud, aga siis ruttu said nagu selle oma rütmi nagu käima, mida nii nagu ma neid näin mängimas olengi ja noh, et selles mõttes olid nad nagu, olidki ütleme esimesest neljast viiest minutist olid juba oma nagu selles elementis, aga noh, siis ma ütlen mõne mängija siuke, noh, tegutsemine jätis mulle niukse, noh, ütleme, sügava küsimärgi sisse, aga samas on see ka jube hea tead, et ega mul ausalt üldes, kui täitsa kristalls aus on, ma juba mõtlen uue ova peale natuke ka ja keda võtta, keda jätta ja nii see paraku käib. Et ja endiselt on ju seis niimoodi, et Rock peab kolm võitu saama. Noh, ma arvan, et see on mõnes selles mõttes ka jube hea, et kui me saame korralikult vastu mängida, siis nad saavad ju endal korralikult selle viivase kuu palga ka välja maksta, muidu oleks ju nad ilma rahata jääd tead. Ja see on jälle kossule hea mõnes mõttes. Et